kemm ayagi? Tessexlaɛeḍ-iyi. Acu-t akka uqiḍun-agi i tersiḍ? Acu kem-yuɣen? A lḥif-im, ɛni ur tesliḍ ara d acu yeḍran? Ur ẓriɣ ara. Ulac d acu sliɣ. D lxir kan. Ay aseɛdi-m, ay aseɛdi-m a Lǧuher a weltma. Ur teḥsiḍ wi t-iksan. A ussan-agi, izzi, ma yexdem-d zzz, ad t-awin ar lḥebs. Terwi, terwi tebberwi. Anda i walan Z, ça va pas. Ad netta, ara ttqellibeɣ, ad zenzeɣ akk ddheb-iw d lfeṭṭa-inu. Ad ruḥeɣ deg-sent, ula d nekk ttewteɣ, ma ur d-uɣeɣ ara lḥaǧa, ma ur tesɛi ara Z Imaziɣen, ça va pas. Tura aql-i ḥeṣleɣ. Sɛan akk Z Imaziɣen, ama d lfeṭṭa-inu, ama d tiqendyar-inu, ama d lefwaḍi. Ad aɛent aql-i ḥeṣleɣ, ur d-ufiɣ ara d acu ara rseɣ. Daymi d-ruḥeɣ s lidra-agi. Ay rnu tawaɣit i n-iɣelben, argaz-iw atan di lḥebs, wwin-t. Ya Laṭif, wwin-t ar lḥebs? Acu yexdem? Yella win yenɣa neɣ yella win yuker? Ah, ur yenɣi, ur yukir. A lukan d annect-nni i yexdem meqqar iban ubrid-is. A lukan am d-ḥkuɣ, ad twehmeḍ. Ileḥḥu akked leḥbab-is di la ville. Iwala fetḥen restaurant d ajdid. Yenna-yasen, a ziɣen fetḥen restaurant d ajdid dagi. Imi d-slan i wawal-nni ziɣen, nutni ǧeɛlen yenna-d Imaziɣen. Imir, imir refden-t wwin-t. Ad aɛent am yuɣaleɣ kan mi sliɣ kan i Z-agi ad friwseɣ, ad tefriwes ṣṣura-w. Wellah ma ttneḥcamen, ad d-isers Rebbi ar lqaɛa ncallah. I tura, d acu d lḥell-is? Lḥell-is yeshel, mi teffɣeḍ, ers kullec d azeggaɣ. À condition ad tawiḍ yid-m arraw-im, aqcic akked teqcict. Aqcic-nni ad tleḥḥuḍ, ad s-tessawaleḍ a Hilal, taqcict-nni ad s-tessawaleḍ a Neǧma. Imi ur tesɛiḍ ara aqcic akked teqcict, tesɛiḍ kan par exemple sin warrac neɣ snat teqcicin, amek ara txemmeḍ? Eh, dinna diɣ yeshel. Ers akaraku, neɣ aqefḍan, neɣ tergani. Ad kem-id-ɛeqlen nsen, ur kem-ttawin ara ar lḥebs. D aya. Ya lalla, ya lal, ya lalla. Mi ara d-yuɣal, mi ara d-yuɣal, mi ara d-yuɣal. Mi ara d-yuɣal ad nwali ya. Malik, a Malik, iɛemmem leɣna, iyya ar dagi kem-ceyyɛeɣ. Yerbeḥ a yumma. J'arrive a yumma. Anɛam. Ruḥ a yelli ɣer tḥanut, awi-d snat tpakiyin n seksu. Ini-as mi d-iɛedda baba ad k-ixelleṣ. Aha, bac ad t-id-ssewweɣ i imensi. Yerbeḥ a mamu, aql-i ruḥeɣ. Yaxi blad Miki, yaxi. A yemma. Yemma. Ahan ulac seksu, ha? Ah, ulac seksu. Yerna rriɣ i useqqi atan yewwa. Mi kemm d taɛeggunt, ayɣer ur truḥeḍ ara tḥanut nniḍen ad twaliḍ? Ahya yemma, ahya, ami d yelli-m ur yeḥricen ara, ad ḍewreɣ-d akk i tḥuna n taddart. Ulac, kksen akk seksu i lbiɛ di leswaq, ulac-it. Amek? Ayɣer akka kksen seksu di leswaq? Ay drewcen, acu ten-yuɣen wigi? Ah, ugaden a yemma, ugaden. Ini-as interdit seksu di Lezzayer, parce que n Leqbayel, donc ẓriɣ amek. Ikkes seksu, ikkes zzit uzemmur. Ay rnu à partir uzekka, ad d-iceggeɛ ad izemmen akk tizemrin. Ah, tidɛezzi teqriḥt, bu ɛelliḍ uḥelluf. Awer yaweḍ ma d netta ara yesnegren Leqbayel neɣ seksu neɣ zzit uzemmur. Ad issenger Rebbi aqerruy-is, ncallah. Tura ad ɛeddiɣ ad d-fetleɣ yiwen n seksu, Allah, Allah. Iǧɛel ahat, yexxi ḥala. Ih, tesla-ɣ-id a yumma, tesla-ɣ-id seksu. Ur zmireɣ ad ɛiceɣ mebla seksu. Aǧu kan ad siwleɣ i xalti, ad seqsiɣ fell-as. D lɛib fell-i ur ssawaleɣ ara akk. Neḥcam a Malik, neḥcam. Azul a xalt, ɛeslama. Ça va, ḥemdullah. D Malika. I kemm ça va, ur kem-yuɣ wara? Ça va, ça va, ḥemdullah, ad kem-ihenni Rebbi. Lbak, wi m-iḥkan. Travayiɣ akk deg-sent, ḥemdullah, yeɛni les maths, français, anglais, kullec. Wwḍeɣ-d kan ar taɛrabt-nni, ma nniɣ-am zéro. Ayan, ad tmesxiren fell-aneɣ, ad ruḥen anda ara leɛben ɣef iman-nsen. Fkan-aɣ-id ltekst-nni, lɛarabiya, lluɣa lɛarabiya. Taɛrabt i d lluɣa n Lezzayer, wihin, tihin, ẓriɣ akk amek. Dɣa nekkini teḥsiḍ amek, yuli-yi-d kan lgaz s aqerruy, nniɣ-as ad wen-ssekneɣ. Dɣa bdiɣ-ten imir. Nniɣ-asen-d d acu-tt taɛrabt-agi, d acu-tt tamaziɣt, nniɣ-asen-d kullec. Safi ẓriɣ belli ka yi-sabuṭin. Ayan, ur d-ttiniɣ Z Imaziɣen partout, ččureɣ tawraqt-nni Z Imaziɣen. Win ur yebɣin ara, iwet aqerruy-is ɣer lḥiḍ. Ssekneɣ nekkini, ula d drapeau atan bɣan ad ɣ-t-kksen. Nutni ad ɣ-d-heddren dagi ɣef lluɣa lɛarabiya-nsen. Yir rrasa. Ḥaṣun ma nniɣ-am qqdeɣ-d afwad-iw, qqdeɣ-d afwad-iw di la feuille-nni. Win ad tt-yeɣren, d la crise directement. Ma d lbak, awer d-yuɣal. Xaṭer ma s taɛrabt-nsen i yi-d-fken lbak, j'ai pas besoin, ur ḥwaǧeɣ ara. Ad qqimeɣ axir akka ulac lbak wala taɛrabt-nni-nsen. Allez! Akka, saḥit a xalt. À la prochaine, ncallah. Ttsellim akk ihi fell-asen, akka. Saḥa, bye bye. Bye. Bon, à la fin, bɣiɣ ad d-iniɣ kan sin wawalen. Vive tamaziɣt, vive Imaziɣen, win umi yeɛǧib ara lḥal, llan leḥyuḍ. Tamaziɣt tella si zik, wa tili ass-a, wa tili azekka. Voilà. Akken i s-yenna Meɛtub, mentif ad negrent tudrin, wala ma yenger laṣel. Donc, nekkni nella u mazal ad nili, ncallah. Vive Imaziɣen!